আপোনালোকে কৈছো নহয় নেকি যাবলৈ চাই আছ যা langsung talu dulu. মোবাইল তো হেৰি নকৰিব বল Sir. Ini video APHLC Youth Wing Central Committee pen la penadak yong dung atum cingrum si pini Assam Chief Minister kar binglong ke bang lage alang kapre skim kang pui phansi ke bang une kalilo nela bang si delo eta pini dolong kang pu busiko ta bang sohun ahut si Chief Minister ke bang politum Youth Wings atum youth atum birtalong si haladak Chief Minister phan isi karjudunji alam thik ning hang che paklang onji phasi alang itu pini dun lo siko haladak karjudunji gang tung lapen aning hang che paklang dun tung alam thelo pahelo ke chengsi bang ke la hello kar bianglong arada kar I handbrake upia posi piniar nienta Assam Chief Minister batai ko ano de kar bianglong bang hello handbrake alam nije kang ke isi lo sini alam la hello non airset tung set kachesong
Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang hem rathur pak aning tipung pen alang li hem tam kai chok lo kopia polo la puan kasipang long pulute la ke PGR Vija along Bihar pen ki bang Bihar ya tu UP kono nat ni pen ki bang Bihari Bongoli tum duthi lasi aron pen tharli nahi aron re pen ki do tum hat aron pen tharli nahi lake Karbi Anglong Autonomous Council tum sia dai do laposi Karbi Anglong Autonomous Council atum laso puthak RDN pen ibik sonangji pusi aphong kachisong pedulo lake non chikto jon trok pholam korilo lake ning kan trok pho aprang bensi PGR ke ibik sonangi pusinli tum APSLC pen ta chisong bomlo laso puthak aposi pini youth wing satum thur paksi labangso karjudin si chepklang lo lasi laso posi pini Assam police atum Ladak dipu police atum alang tum han nep check pusi pulo lasila bangke alang tum kine jike arona be kopima pulote chief minister le bang non prime minister le bang non jok le bang non Ladak Karbi Anglong arada kari kopima hala ke pa playing lo pulote nili tum alang tum han karju dunia lam ta velo ningang samsi ke paklang ngon lam ta velo lasi pini alang tum han sersing be youth wing sa secretary lo central committee lapen ke ibriteron lo lapen adun thu Sanjay Keling alang tum bang thom tum phan Ladak thana long non detention bikok lo lasi nili tum alang tum phan Karbi Anglong Autonomous Council phan nili tum APHL sia party hoi pen jasimet alang tum Karbi Anglong arada kari ke claim pi thek the keman me Bihari Bongoli phan ka phere apen apot nili tum a party hoi pen mate rat hoi pen hisab lo nili tum lang tum hat pinrem lo lasi aki jutsi alam the ni rat Karbi Anglong arada phan ke chuniri kang tung la helo Karbia khai akari hemprek ap kapalong thek the hemprek hang thek the lapen ke non Karbi Anglong arat akari airset prungset BGR kivik son hai he ACM MP MLA IMC atuma phan non kiwang GMLA election hot Karbia rat hur pak se alang tum han ibik son den ni Bihari Bongoli tum han kivik son hiala alang tum han BJP party EMCM MP MLA tum han se ibik son den ni non kiwang GMLA la sini ri rat han kachuni riang tum vote ke jok tan nangli tuman kopi akoi nang pisi da an thana an banang koklo lage juborjosti ason si thek dun dong akoi ke akaprek thang da belo alang itu nitum Bihari phan kerai Bongolia phan kerai PGR long ke padu thip lake nitum akam lang tum ko pisi nang ka protest dun lo polang nitum la so ka chima thasi kache thera kache phere alang tum ningi pung ulta kali le ningi pung si nitum hanang rep thu lasi ke chok che bangke non Karbi Anglong Autonomous Council la CM MP MLA tu melo la so poselang tu maroni pen nami nang genep nangli tumo da ke protest dun ji puga matha dong ma ala so nili tum ka protest ke lage pini det ki kalu aphong tin nali tum ke protest bom lo lasi pini ke Karbi Anglong chief minister ke bang labang chief minister ke bang verbe nang tum ka tu beda chini lo mati chief minister ke bang verbe lasi chief minister ke bang hut ke ni tum dharna le dui talang tum tangpa dulong le deji ke lasi ni tum jitulah flex card pen tami ni tum alang tum phan kachipaklang dun gang tungi si ningi hang tapi ningi pung alam the alang tum kar judun si pini litung la kuson klemunang ko la hello appointment ke anson do manang litum pini appointment la ketika avilo chalo ngela pulo pini Assam Chief Minister pada Karbi Anglong bang ji pini tum bir talong fancy litum APHL sia song penabang alang lipan ba BJP song pan isilam the si ni tum ji paklang dun ji phansi ni tum peacefully pen ka protest dun je phansi ni tum daga lang suan di pali dan ni tum ka pali dan nang ko ka ko pipoloma polo tangte alang li pen si pulo PGR along encroacher tum phansam election ji pusalang lim pen pulo setame election shidalo non election ang kele lapen ke Assam ang kang along sa me hur ki chutut isia bangke la pulo pini Jubinda phansa tambeni justice kekhedan la so joini justice long benangji lapin Karbi Anglong along sa tamela in procha tama election pregnancy labang so akachisong nitum peacefully protest pulo hadak nilitum kachisong dun je phansi nilitum dunlo nilitum gari ki sun pen mama
nili tuma muni da tuma phan youth wing long secretary sir sing be ki hai lapen ke Ebrinus Teron lapen ke Sanjoy Kilin bangke thoma phan police tum forcefully penala tum phan ata de forcefully penala tuma phan ing doi pon se gari alu thapor ida gari alu lutong tiang ko se tamialang tuma pha che thok along ki bel lapen ki theng lo son se kido lapen pini ni tum swaro tuma phan se tamme nangkang check nangkang doi aron duma law and order tum pini la puson helma public aphan la son helma ka behave nangji bande la BJP sarkar tum la puson si law and order to aphan resim ke anma ini tum la bang so question bang arjun tum Ano tum sorlo tum hanang kang doy ko matum lang kang doy. Supin so police talo la pen sorlo police talo aron do mala bang so la pen ken nili tum aphan aning pa me pensi nili tum aphan kang check aron do mala public tum aphan law and order tum puson si kaching ki che thanang juma alang tum chini ne dalama nili tum le law ke break kali law and order tum se ami thanga law se lang tum che break lo si pini nili tum la media hol ban se men nili ning jing tu la pen ke itselam india long ke democratic habar posi jong se ninga pun phu phe protang te emi thanga det la pen emi thanga long ri phan ko pini ki sung du ji protang te ili tum aningar lo du ke dolam cipaklang mema cipaklang mama democratic protang te lake itum akisung akidu kalam non kachari bo matuma phan ke itum ke chidan me lapen paklang me setame labang soja kong sa mili tum phana pi peda lake non ki do bom a BJP a sarkar tum kachiplang katang nak par ka phir nu thu ala tu la sila sona bang ye nili tum bang ke kroi kre lapen ang chidan bom ji lapen non ki de pon bang ke khom ni tuma songja po tum phan immediate pen lake release vek nangji release li polutang tilitum APHLC song pen banke nilitum ke strongly pen nilitum ke oppose ila pen chitan jila bank lahan Nami tum kachnya teng ko latante BJP atum si kapane toy to si koy dum ma mate asam pun tum si nami tum manakene port la BJP tum balake BJP tum pen atoy PP polutang te law and order tum talaan banke na claim ha he alang ditum tame mithanga lo chichini matidi setame hala BJP tum kito ya join ni pensi alang litum la puson misbehave ni tum phana ke claim la bangke ni tum tame ning tuk pikhang jang lo la pen la bang so boy bangke ni leke BJP tum has ni ting tu athele tum ot lang no pik heng no pik la tu alang tum kapin khaten si law and order tum sebe ni tum puthang so nai claim Assam Pradesh Congress Committee ame phu gora boy kirang ma hota BJP tum kache song do halos hota kinep kang nang lapusam do mak ave alang litum ke BJP atum district committee do andi thor pak si gorok gogoy ke bang ke ga protest lo tang de law and order to minut bahan pasung do ma majon na pasung si ke di ili tum rad ka to ka bitame thek don long lo ati india ke democratic habar posi ining hangalam lagi cepak lang lo ande ko people ni tum afana nang cepak lang lo deke ko people PHLC do phan lo pan ka chedek nang ji apong tin tame APHLC tum phan ke ang humat paching pulong le pusi non ki do bom kachari bom a BJP sarkar to make mang ke la hello la pensi chima khanang jelang litum alang litum la kar biang long long nang ruling long verdi putang tum chima thama sarkar ke la ke muani se PCOC sarkar sa me bangji la son muni da tuma phan aron re pen la puson kachine ka holo ka make ingto no nang litum claim re la son munit pute munit ang kinason dono nakto lahan lo nilhin pa kipu ang tungke tak nang kinep nang kang nang so sing tek nang jubor justi tung na tandeng jubor justi pusi da pele nane po ilu halada ko mama song lo kido halada long bangke media claim bang punta ke ong pitum ke do sitame media tum sitame halada along alang litum a mitha kam chiklem ji phans bor ilo sitame hala police atuma bangke video ke anu rakho sitame afunat hipila media tume copy phan lante media tume copy lo media tum ke ladak rada phan ka paklang ji me non hinonon duk non sung non rada thing no ki jai je phan se alang litum ke duk sung tame na ka chipat duk pi na ke claim ke tum alang litum phan se me lang ro pensi la tame law and order tum ke ami khanga pun media claim bang kutum phan apun hi pon lapsi
Hala nili tunga panang ke resa hut ab video kaddo ka kita medilir la. Aron do mantela. Aron do malasan. Lake majok sarkar ka claim kena non media claim bang kutuan kelang rot ke lake non kidu bom BJP sarkar dom si la sona sai ki claim. La sinili muhe tame pulo heng no pik la tumke. Heng no pik hangja. La si la bang so putak sa tame media dom pan ke isi kilang rot ang pek lo. Bahela nili en pai tuang tame. Ini Chief Minister kar Banglong nang Homri pan Banglo meeting apan ala ke BJP tum kemenai ice cream lapan kemenai asakuri pu matha pen rat pan kithan pon lake urunodoi 1250 toka apoisa pen labang so 1250 toka urunodoi lake kemenai asakuri lo pusi BJP tum rat pan thamsi in Yongdong arat boleh ukista pina anda itu mekar itu kacil itu kan lang lo lang itu kibang kerja kahino kailo urun doi gala galang kelong manji arat itu lo laso meeting along nilitum chief minister apan acar pen kelang dunji apan itu dun lo mahadak dun lo amat polis tumbang nilip tumpan nang peklong lok pen nang tung kita ketolong si kami kaprek ada sikilong dia kita matu nang kana tu itu hamang nang peklong lok amat kupinia teki abong kuri kiwang pen itu abi aja nong nang roi pun lapo puai sab son se tum nang men khok mok amat itu nang ke jobor josti itu pan nang rungo milip pana bangke polis lahadak CM apan kiton kelang tek polis tu mana bangke bang ingkoi ke susi de jibon nang kirung apuan lo kirung soan lo masih di pan bose sonang tu claim lo nang dak dolong le bol dolong le ke pun kita arjun lo dak ado ke general public ado ke yo ulama alang to ma nang dak dolong le kali ini hencek kipi nong le masih yang pan tu pas lang tu nang pu bangela pulo nang dak thang tam memorandum ti dolong le cholo memorandum pi undel onte hencek kipi loin ma pose arjulong pilong le people lo la pilong le nang pulo people lo la public chief minister kali ma pulo kali nang tum dak pilong le ante achar pen bye bye pilai ma bye bye le pilong le masih bye bye pilong le bu ko sono lagi polam no malang tu mangke ase cepat helo jobor josti nang nep lo nang tum dak dolong le mat gari bolero lo nang thabor i lo kadu bang theng prong lo masin lo dak dipu police station long wan dat nang wan dat lo nili phana sang taxi apu sanjay killing ki haya pandami jobor josti lo alang li phan ke nang lo tum isia video viral thailong ji alang le phang police tum si kiteng la san si dolo se police tum la san right away public phana sun kiteng ki chogi phan ara to right away thang adai abe pin pan ki thangbak manili tum hoda kidun ke kachong hu kam le claim ta kali criminal kam le claim ta kali kopine public disturbance kam le tum claim ta kali thang ta be lahi si do person din to kana peklang din tum si kopina ta protocol di tum alang tum aron ting phalang no dak lo tum pura ratum da do sojo lo la ka phalang tum samjin se hoda ke do se me alang li phan mangke teng rat lo police tum si asila so ke teng bangke la ke police tum la ka aron kar kan lo pen public fan ke raya fan le tum police tum da ke do kal delo la ke chief minister a police tum si ke theng lo ka asam police lo chief minister a me tha a police son la ke chaplang delo sila son se lang tum gundagiri ki claim bangke la ke ni tum condemn lo law and order fan si tami pen ke chief minister fan me condemn lo alang tum security tum la poson tum public fan nang ka harasa bangke la pen isi bangke la lang ko ni tum jirpolo teron sa ho every teron po alang li da hadak nang dun lo apu alang ta chief minister ke lai mas nang dun lo sistem alang li fan jobor justice sila na alang li fan me gari lo thabor ilo dak nang wan lo la si nil tum hok pera bangke la pulo hadak dun pen jong si abar sai me poson de pia potsi pgr vjrong kitu aron repen encroacher tum han eviction ha hidat lo a question karji phan tan tum jong savar sai long ta arji dunji puyalo athema pgr vjr lake tum phan isi a burning issue som lo lake tapen ni kar biang long rat akar itala lo
kadak aron ribbon kido akiche tumsi playing set lo laso penapot itu mapana ka phere me lagi dobinong kadu kabi karbi ngora da chini labang so pijar bijar alam ki ajoini si itum inus lineas phangchu boge aprandam nang chilo lasong thaksi ks itum arengi so itum thekdam nang lo lasong thaksi sungpik lo itum tantum assembly election aprang si eviction de ji polam do cm tulam rong ha ki hai sistemela ke rar phanlam chak chipi lo chief minister along bentame alam theta dolong lo long lo stapini arnianta along nata la to da pgr vgr long ki philang pilong mat ke eviction kam ke sira claim ke dat lo la kar biang long ra chini lo lage la ke election kali la ka ho alam se lage nili kan ngel tasila support jong sa war sai me polong ke chief minister van arju dun serlang polam lo people see eviction ha hedal lo encroacher to phan mante nang tum dag foot beng phan silton birong ma pura ka ri bolo then cm phan tame our side me do sonde agri polam no anke jubin guard aphan de jubin guard like itum asamang kang pi long inut is a legendary singer lage lang singer shot kali lage kheyang bong pene division of edet nangchi ing samjin sin nangchi po abang phu alang li phan pithi lot lo asam jot kelo indian kang pi jot kelo pirthia dangsi justice pi nai puga hangjo lo halabang so justice abang pi ni ani na pi tek lo asam ang kang pi atum chisong lo rap ni thu lo chisong lo chief minister abang da pulo jubin kar pan justice pi ko la pen ke jubin kar ne ka pathi pu salan te kan injel sita pi ni ani an ta lang pan justice pi tek la sepena posi asam ang kang pi rat ke lage ani angkida to alang to apa laso kepecu bai penapo la si tipo si public fana batai picu bai ver lo polam kar judin fana picu si jong sa awar sai me polo tangte ing sam jin pen ke bhomen kali ing sam jin men kar ju fana picu si lo jong si la inut pithi lot pen alang fan justice pi dekhe det polong te asamang kang pi afan justice pi theklang ma ang litum di la sonalam sirat tum non mathalo kaselai huelam jong sabar sa medo de chingki thani musin tum che siglo ta awai polen ming samjin awang jibo stami tum da ing samjin me arja bom un husi la police tum bang itu nang teng kheng dot lo pasti labang itu ning duk lo sitami nitum phan nang nep check nang wan det pen la ke solution kali nilitum aphan nang ke thero apusite ekonomi tum hana pen kiwan nang tum jong sang theklong posonde break dagi haladak ma du phanta video tami pen long le lesson ki ther anu tin phanta media to hana ki ther sun nim thegam nong lo tasini li hanglang media to mi posan ka pher lo pota ni li hanglang ta media no ther idul lo to itu cinda mateng pol de asi alang itu non ki claim ki dam bang ke mane totally mati la tum dictatorship a type si claim lo bangso sarkar bjp sarkar laposi karbiang long arat tum chini nangji la bangso sarkar do bom lo polong te itu ma det jok ban belo la pen pgr vgr ke lake eviction se veglo lake la si la bangso sarkar phan jongsi itum perem bre polong te itum adet chipa jokon elo jongsi pgr vgr long ki do akiche tum han eviction veg nangji pote non ke wangji assembly election ke pgp han ke tum